Alors dans cette étape, on va rajouter donc quelques retouches un petit peu plus générales sur l'intérieur du visage. On va commencer par transformer le tout, parce que là vous voyez qu'en termes de couleur on est de luminosité, en tout cas générale, on n'est pas très raccord, hein, on manque une uniformisation. Là on va pas s'embêter à faire des retouches colorimétriques, on va tout passer en noir et blanc. Donc je vais au-dessus de personnage chien et au-dessus de tout le reste, du coup, je vais mettre un calque de réglage noir et blanc. Et alors c'est très pratique, hein, je ne vais pas rentrer dans le détail de ce calque de noir et blanc, mais on peut redistribuer, hein, le noir et blanc en fonction des plages de couleurs de l'image d'origine. Donc là, dans notre cas, on va assombrir un peu les rouges en mettant 4. Vous pouvez tester, hein, vous voyez ce que ça donne. Hein. Là où il y a du rouge, on assombrit beaucoup plus. D'accord. Donc là, je vais mettre 4 au rouge, ce qui permet d'assombrir le haut du personnage. Les verts, on va les placer à... Alors, on est déjà à 40, donc là, c'est bon. Et on va modifier le bleu, par contre. Le bleu, on va le mettre à moins 70, qui va assombrir un peu plus cette zone-ci. D'accord. Et vous voyez que, simplement, en faisant ça, on a déjà quelque chose d'assez sympa. Donc on est OK pour ça. À partir de là, on va rajouter cette fois-ci un halo rouge qui va donner un aspect dramatique, hein, encore plus dramatique à notre composition. Pour ça, je vais rajouter, alors ça c'est une petite astuce, hein, qui marche très bien, hein. Je vais rajouter une couleur unie. On va mettre le code hexadécimal suivant, FC0000. Je clique sur OK. Et évidemment, je vais sélectionner le masque de fusion, faire CTRL-I pour le remplir de noir. Je vais prendre l'outil pinceau raccourci B, une forme en arrondi flou et une opacité d'outil à 100%. Et là, j'agrandis pas mal. Je fais un clic. Alors, avec du blanc, évidemment, je fais un clic, CTRL-T, et je vais, alors là je l'ai déformé, je vais agrandir, comme ceci, le halo en question. Alors là, évidemment, on risque, vous voyez, de déborder du portrait, et c'est là que on va pouvoir justement créer un masque sur le groupe, d'accord ? Puisque là j'ai déjà un masque sur le calque sur le masque de fusion du calque de réglage, donc je vais tout simplement rajouter un masque de fusion sur le calque portrait. Alors avant ça, je vais modifier le mode de fusion du calque rouge pour que ça s'intègre mieux à l'ensemble. Je vais le passer à superposition, qui permet d'avoir un halo rouge, mais qui vient coloriser, hein, en filigrane l'image intégrée au visage. Je vais quand même sélectionner le masque de fusion, V, et avec les flèches du clavier, alors là c'est pas bon, je modifie les modes de fusion, donc je fais Entrée pour valider le mode de fusion, ensuite je sélectionne le masque de fusion du calque de réglage couleur unie, et je vais faire V et abaisser avec les flèches du clavier, ou alors avec le voyez, avec l'outil directement, ce sera plus simple. Voilà, l'idée c'est d'avoir un halo qui vient coloriser la partie, cette zone-ci de l'image. Ok, à peu près comme ça, personnage compris. Donc à faire, CTRL T, je vais agrandir un peu plus ce halo, comme ceci. Entrée pour valider, et je vais récupérer, donc en faisant un CTRL clic gauche sur le masque de fusion de portrait, je sélectionne le groupe portrait et je vais rajouter un masque de fusion à partir de cette sélection, comme ça je suis sûr de vraiment masquer, hein,
tout ce qui est à l'intérieur de circonscrire tout ce qui est à l'intérieur du groupe portrait. Et comme ça, je peux manipuler différents éléments sans risquer de déborder du visage. Je vais revenir quand même sur le... Non, on va rester comme ça. Ça me plaît bien. C'est à peu près ce que j'avais fait sur mon image d'origine. Donc on va s'arrêter là pour cette courte étape. Et dans l'étape suivante, on va commencer à placer les éléments texte qui vont bien. Je vous dis à de suite pour la suite.